Hello dol rok, lamsogo jotono no tinini ani vlog kwtalo. Hinkhe tamni hinkhe kwdwkmani salni yagulo tini norok bai malai tongo. Haino hai mo hinkhe phungni ruti baja khaijak kisa bakhumui perthaka hinwi. Hinkhe finally norok je ang o borokno mane ani Facebook page o rimani do situation karon tongo bo, mane chwng rubber bagano ma bai thangmani, mane bono ang no ringkha phaidi hinwi. Bo bini sori amswk hamya kosto khe se bo bol thumna haio. Bono ang Da Pohorni vlog o se nugo, YouTube channel o, Facebook rogo. Hinkhe tini final bo bai ang face to face malaikha. Hinkhe bo hinkhe to Omorpur ni se, bo yango bini babuni para haio ta, hinkhe bini mani para hinkhe Omorpur, borok bini mani kami o tong phu ta. Hinkhe tongmani yagulo bo hinkhe tamo sanai bini ama kwrwi kha, thwi thaka po, hinkhe bo hinkhe bini baba bai kwnwi tong phu. Hinkhe amswk kosto khe se bo bol thumna phaio. Hinkhe ang bono bol thumwi rohorkha, tei chini nogo bo twlangkha, twlangwi je ri tongma rokno, je kaham rokno kisa misa rohorkha, tei mani khai chumthun hinwi rohorkha ta, bo ano sao ta ri rok kwrwi kangsa se hinwi. Hinkhe mo hinkhe tei exam gana ani fifth semester ni exam ganai tongkha hinwi pori tongmani. Hinkhe final ang o video edit khaimani hinkha hinkhe tini je khai tongo hor 12ta o, time maya hinkhe ani exam rok choli tongo, aboni bagwi vlog rok rimaya tei video rok rimaya, video khaina rok time kwrwi. Hinkhe mo hinkhe ang aphuru porimani ta kisisa video khaina rwkha. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no chwngsak paithak jora do. Thachana nwng tabuk nogo phuru laima tamni bego? Biscuit dok tei tamo sapan rok na tak thachana nwng. Tei tlani phone juta rok. Hinjai dara tone rina hindi. Hinjai hindi. Hinjai yang te hinu yang te e. Bo tini si nogo samsa ta khola hayai iko si nogo mairok sari rohor rika bono. Tei sapan rok rohorkha naidi, bo tang nogo thachina pungkha bono kisa chini rubber bagan jora nai rikhowan tei kisa toni rohowan. Himda khoreng tei. Toni rohowan bagan jora. Olo phai gore do teisa. Oi kalai ne osta ke himde. Nwng o samsa da di borok rok songwi na. Tangni nana swngai nwng tamni sana la. Mai se phai kabong nogon sana. Nwng i clip rok lan thachiri do nini no. Nini ang kokai ben thakla juta hamya. Oh, hinchira kon ne. Ei biscuit nwng nogo chari do. Tak bo nogo thasinai bono swng tak tuni rohor sinai. Komo kharmaisa bo saichung phaikha mo ase bolong kotor twi. Tak chwng bono tuni risinai. Tak bono chwng lama jora tuni rohornai, chini yang ni Kemtila jora. Hwnkhe bo tak nogo thang situn, bono mairok chari rohorkha. Hwnkhe kharma sijak bini yakung bai himnai hwnkhe ba. Bolong twi bo saichung kiri cherai si. Hwnkhe yang bolong twi kirima si nahalai khe bolong mang se yango. Hwnkhe chwng bono ordek jora nairwgwi onai ta. Hwnkhe tei bo tini chini oro phunai chiri samsa ta khorna hai hwnkhe thuma bwsa khe ang naikha sabo hinwi bono. Hwnkhe ang sini rio hwnkhe bono nungwi chini oro mairok chari rohor khe ta bo chini nogo se samsa ta khorna hai tongpai. Takhe chwng bono yang lunga botok tuna thang tongnai ni himswk bolong kotor o yang twi se bo saichung him hai pu. Chini oro waisa phuru ang bai tujak, abo ta ang ani YouTube vlog o dajak liya, ani Facebook video o dajak tongo bini. Tini hinkhe o video no ang YouTube o no dari sinai, olo rogo nai mano hinai hinkhe waisa phuru hai mani khe to ang a video to short se narwk siba phuru story full wngwi ani Facebook o, Facebook page o bini video dajak ta. Hwnkhe tak so bono chwng bini nok jora tuni rohor sinai. Kharmaicha naidi chwng je bono coat rok rohorma amono chumui phaio, pam jacket. Nwng khwna bwrwi hai gana sini yango. Oh. Berai to haidi ta. Berai to phaidi olo do. Olo khe ni nana nono nutuk tong ano. Bo bini nana bai se tong phu. Hwnkhe bini ama thwi thaka phu hwnkhe aboni bagwi bo bini nana tong khe bini nana nutuk tongkhana hinwi bo mairok chaya khe chini oro tongkha. Achugwi hwnkhe takha bo nogo thang sina phu hwnkhe tak chwng bono toni risinai. Bini yakung bo hamya, yak bo kaisa hamya bini. Mane tam sanai cherai phuru no achai phansini mo hai phu bo, bo saka ta. Hwnkhe naidi ko bo aswk bwswk lama hakchal bolong kotor tam sanai. Aswk bolong kotor yang lung atwi aswk cherai saichung bo yang de him hai. Tak chwng bono toni rinai. Nai joni vlog. Ang to jebono da pohor ni vlog o nukma se bono. Hinkhe finally tini bo ang face to face malaikha. Yang nahar gare. Kwkwi. Himsiri do. Toni ri ana hinde. Finally tonna thangwi tongo naini. Borok aswk jora khaisa. Tonna rogwi thalai tongo. Naidi. Bolong mangsa yango naidi himo kom bolong kotor bo haikha. Yang twi rok naidi. Tak chwng bono yang kaisa sorok tongo do main road hwnkhe bo cherai aswk lama rok pher mangra bini sori se hamya yakung rok yak rok hwnkhe bono chwng a lama par khai rohor sinai hwnkhe thangnai tei bo tabuk. Naidi ko rubber ta se bolong yang oro bono o yang twi se himwi haio hwnkhe tabuk chwng tuni rinai kharma sisa. Nini kwkhwino ridi do, ei juta khai. Nini kwkhwino ridi. Hingke nwng imo khai nokoro kari do, nono je rohorma chwng. Kharma sisa. Iko yango hwnkhe chini parani bagan tei oro chini bagan bo tongo yango hwnkhe yang mare khe bo yang bwswk hakchalni bo himwi hai khe naidi. Kaisa bo chwngno bisas tongwi bo chini yango. Tabuk hwnkhe bono tuni akoi nogo phai akoi kisa diborni mui songna nai tongo. Tamo mui hwnkhe norok nuknai do tabuk hwnkhe bandhakopi baja khaina bagwi ang no khasiwani hinwi eko oro hwnkhe moso rok piyaj rok yogwi tongo. Yogwi nai akoi muni ta hwnkhe aboni yagulo hwnkhe eko khiklai rikha bandhakopi mo hwnkhe tinini diborni mui. Hwnkhe ma to songliya hwnkhe ang no songsiwano hinwi tabuk hwnkhe swrapsani pore moso muni paiya koi kisa yogwi tong ta hwnkhe nai tongdi norok ani paithak jora. Norok bai ang vlog regular rinai hwnkha hwnkhe ani exam rok paiya koi se norok bai malai mansinai. Haiya khe tei malai mangra kha. Mo hinkhe diborni mui eko aa bai alu songjak hwnkhe tei mungsa tongo eko banda kobi baja hwnkhe tei tamo tong nokno phunuknai mo hinkhe tei kaisa tei mungsa tongo oro aa baja khaijak. Eko mo hinkhe narwgwi tonsinai horni banta mo hinkhe phungni mo hinkhe tabuk ma ano teisa horo ma sini awang khe riphaimani ta hinkhe nai tongdi do ani vlog no paithak jora. Chini college o takhai park khulok sikam le. Park, park. Ei, ukulok thutai jangana. Oh. Diesel light memang sible. Park kwtal khulok park. Wow, cute, cute wngjak sotro bongo khumrok. Lighting memang se lighting no rijak. Bike bo servicing khai oro. Boro. Boro. Tamo iro swimming pool khaijak ko. Rung rok riwan ta rung rok. Oh, eko light memang si tola bo light. Swimming pool khaijak ko. Rung rok salo jani khai. Salo naithok yamswk. Angko tu hai de, tu hin. Horo hi tingo. Horo se hi tingo. Phai khonai ni lighting jang se. Ang ta achuknai rok kwrwi bo, achuknai rok nangma bwle. Sramya kota achuk jana. Oi, bro, achukna la. Kwtal se kong kai. Ha? Oh. Puro se bwsa nai. Oh, achuk lai na phung ta. One. Kari de. Boni okpia. Sob sob, oh. Tom tom rang na hajak, sab na ka. Jon 50 pungje, awan khaina. Mojit. Ya, kare. Khumai sokna mo po. Kham pura pura.